Saya tidak boleh lupa lah Kak Bibi, di bawah titik mana pun sekali kita terduduk, kita kena cari spring untuk lompat balik. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Kartika binti Aplan. Saya merupakan business owner kepada Hatika Global dan saya adalah leader MMG Sabah. Jujurnya memang tak pernah ada impian tu, tapi sejak masuk Rich Grads tu impian tu wujud. Maksudnya saya menulis impian tu lah, sebab bila masuk Rich Grads sejak dapat belajar dengan Kak Bibi, sepanjang ada di sini nampak hala tuju tu lah dan masuklah dalam impian tu. Tapi sebelum ni jujurnya memang tak pernah terfikir lah. Tak pernah terfikir ada bisnes, tak pernah terfikir sampai sekarang. Sebab memang lahir dari keluarga peniaga, tapi saya memang tak minat berniaga pun. Gitulah. Terbuka hati untuk berniaga. Dulu masa saya memang lahir je, memang bapa sudah berniaga di pasar. Jadi dulu macam kalau orang pergi balik sekolah tu, balik rumah kan, saya balik sekolah pergi pasar, tolong menjual. Tapi masa tu saya macam memberontak dengan diri. Saya macam, saya tak minat. Tapi sampai satu masa 2016 saya nak silap, saya join satu program, mau cari potensi diri sebenarnya. Tapi rupanya potensi bisnes yang saya jumpa. Bila saya start masuk kelas, ubah circle, di situlah saya jumpa dengan Kak Bibi. Pertengahan 2016, saya pergi seminar mudahnya berniaga. Masa tu tak nampak Kak Bibi lagi. Lepas bila saya masuk kelas MKK tu lah baru saya jumpa Kak Bibi. Situ saya tengok macam Kak Bibi kru je sana sini kan. Begitu je lah. Tapi tak tahu pun Kak Bibi ada Rich Grads ni. Masa tu saya jual minyak wangi. Sendiri punya? Tak, orang punya lah juga. Orang punya, lepas tu jual produk kecantikan. Macam tu lah. Masih juga lah produk orang, tapi bezanya yang dulu dengan sekarang, dulu saya rasa macam okay, aku jual produk orang je lah, dapat duit, okay. Tapi sekarang ni Rich Grads ajar saya, Kak Bibi ajar saya, kau jual produk orang pun kau ada misi-visi sendiri. So saya rasa macam orang baru lah, maksudnya saya jadi orang yang baru macam tu. Ada office pun tak pernah, walaupun office kecil pun memang tak pernah terfikir. Tapi itulah, saya rasa Rich Grads ni menghidupkan impian orang. Gitu. Sebab kuncinya Kak Bibi cakap kejelasan. So macam kalau kita tahu kita mau pergi mana, baru kita berani berimpian dan kita akan capai. Sebab saya dulu berniaga je lah. Sebab tidak nampak kan, tak tahu. Tapi bila sudah tahu tu alhamdulillah. Sebab itulah kena belajar dan tak boleh berhenti. Supaya kita nampak jelas. Gitulah. Paling sakit kalau saya lah berlawan dengan diri sendiri. Sebab cabaran saya yang paling besar adalah diri sendiri sebenarnya. Mau ubah pemikiran daripada yang tak minat berniaga kepada minat berniaga dan melawan diri tu. Maksudnya macam, sebab saya orang yang introvert juga. Kalau jumpa orang tu saya allergic. Saya macam tak boleh, saya tak tahu macam mana memulakan percakapan. Saya macam kadang-kadang aku buat ni macam salah gitu. Saya takut. Jadi itulah saya punya cabaran yang paling besar. Saya rasa macam ya Allah. Tapi orang pernah cakap dengan saya, kau malu-malu begini mana kau boleh berniaga. Itu saya sampai ingatlah dulu. Sebab dulu kan mama saya berjual makanan. Jadi kalau orang datang kan kita kena pergi ambil order. Saya cakap, kamu lah ambil order, aku pergi cuci piring di belakang. Gitu. So saya melawan itulah sebenarnya. Jadi bila sekarang ni jumpa ramai orang, boleh katakan setiap hari jumpa orang kan, jumpa orang baru lagi. Sampai sekarang saya masih struggle lah di situ. Kak Bibi selalu cakap masa coaching kadang kelas, Tika ni ada kelebihan bawa orang, pengaruhi orang. Hai, aku bercakap sama orang pun aku nak pandai. Macam mana aku ada kebolehan tu. Tapi sebenarnya kita semua ada kelebihan, cuma kita tidak keluarkan benda tu. Dan dia kena orang yang betul lah boleh keluarkan. Sebab saya susah mau bercakap. Kalau saya ada cabaran pun saya susah mau cakap. Orang terdekat pun susah. Tapi bila orang yang betul tu, senanglah kita mau kongsi. Sebab tu perlu sentiasa ada orang yang betul lah dalam kita punya perjalanan bisnes. Saya selalu nangis juga. Ya, sebab dia satu dunia yang lain lah. Kalau saya bercakap kan, kita mau keluar di luar tu pun memang lain lah. Tapi dia kena buat je.
Kalau kita nak buat, kita nak langgar. Istilahnya langgar je. Kalau kita nak langgar, selama-lamanya kita situlah. Sekarang pun saya masih melawan juga ni. Kalau dulu saya rasa kalau Kak Bibi cakap buat video, buat video. Sekarang ni saya lebih relax sikit walaupun saya nervous lah. Gitu. Saya baca juga dengan Kak Bibi, tak payah terlalu kontrol keadaan, follow je. Macam tu kan. So saya macam kalau orang tanya, jawab je lah. Apa yang terlintas tu, itu yang kita jawab. Awal-awal dulu kan saya terguru. Saya memang tak tahu saya punya untung berapa. Rekod tu rekod lah, tapi ada skip-skip. Memang saya tak tahu lah. Memang tak tahu untung. Ya, sebab main buat je. Gitulah. Kesalahannya. Jangan ikut. Alhamdulillah lah sekarang ni rekod, maksudnya tahu. Macam tu lah. Alhamdulillah. Tika ada orang yang handle kan? I mean account, fashion, stock, atau Tika handle sendiri atau ada tim yang bantu Tika backup? Alhamdulillah sekarang ni ada macam kalau ikan tu outsource kan. Macam Kak Bibi juga yang suggest. Kalau macam dari segi production pun ada tim jugalah. So saya rasa kalau di level ni saya masih buat sendiri, saya rasa dah betul sudah saya sampai sini. Sekarang ni kalau ikut 3, maksudnya yang full time tu 1 lah. Kalau leader sendiri 13. Kalau yang campur-campur semua dalam tak ramai juga lah, dalam 400 kita 300. Ya, tak ramai tu kampung tu. Gitu. Next baru je bercakap dengan Kak Bibi tadi, membawa pergi mana bisnes ni kan. Macam kalau sebelum ni saya nampak Lala 7, tapi sekarang ni dia lagi di jauh sana. Dia lebih kepada bisnes ni kena jadi supply untuk manfaat masyarakat Sabah. Macam tu. So saya punya impian sebenarnya adalah saya mewujudkan saya punya sekolah sendirilah. Maksudnya institusi pendidikan sendiri. Maksudnya bukanlah macam universiti, tapi at least ada tempat untuk masyarakat lah. Macam tu. Mungkin sekolah tahfiz, macam tu. Maksudnya bisnes tu bukan end game dia adalah bukan untuk untung tu kita supply ke ya gitu. Apa quotes favorite Tika? Yang terlintas ada beri dapat. Maksudnya apa yang kita ada kita bagi, dan insyaAllah nanti apa kita akan dapat balik lah. Macam tu. Ada beri dapat. So apa yang kita ada, sekecil-kecil benda yang kita ada, kita bagi dengan orang. Bagi, dan insyaAllah rezeki itu akan datang lah. Kita bagi dulu. Satu perkataan. Masya Allah. Masya Allah. Iya. Masya Allah. Sebab dah pernah terlintas, dan kadang-kadang saya bertanya dengan diri, betulkah apa yang aku buat? Betulkah aku ada di sini? Dia macam, gitulah. Iya. Dah bercakap lah. Buku terakhir yang beli dekat Bandung Gramedia, Unlimited, buku Wirda Mansur. Unlimited You tajuk dia. Buku Kak Bibi. Apa tu tajuk dia? Mana satu? Yang macam ada tangan keluar kena tampar. Yang putih ke yang merah? Yang merah. Dalam buku tu simple-simple je, tapi disampailah. Buku tu rilis kalau saya rasa masa PKP kan. Saya rasa macam Kak Bibi ada di depan. Ya Allah, happy lah. Kalau saya dah happy, dah saya datang balik Bali. Memang sangat happy. Walaupun kadang-kadang kalau terlampau sibuk tu tak terdatangan, tapi dia macam ada satu dalam hati tu, lama aku nak datang. Dia macam sudah terikat. Gitulah. Jangan jadikan kegagalan masa lepas tu satu kekurangan, dan juga di mana saya tak boleh lupa lah Kak Bibi, di bawah titik mana pun sekali kita terduduk, kita kena cari spring untuk lompat balik. Dan kalau yang baru mau berniaga, ini saya punya pesanan yang saya rasa paling penting, ada ilmu. Mesti cari guru dulu supaya kita tidak buat silap. Sebab saya pun buat silap. Sebab saya lambat kan jumpa Kak Bibi. Memang saya banyak buat silap. Jadi kalau ada orang cakap dia mau berniaga tu, saya memang support dan saya cakap pergi belajar.